Awas, awas, awas. Selamat malam kepada sahabat-sahabat New Safitri Putro. Sekarang ini kami bersuara di sini. Seni jaranan dangdut kreasi kepeningan asma New Safitri Putro aturaken sugeng pinanggih rahayu lir ing sambikala amargi yuwana mugi pinayungan pring yang maha agung kersa paring basuki yuwana mugi New Safitri Putro tetap jaya salaminya. Sebuah kehormatan bagi kami yang di malam ini diundang dalam acara ini. Sukses selalu. Safitri Putro, tulung agung, tulung agung, tulung agung, sang pelopor jerna dangdut kreasi.